Ka kur Sookpoh 12 Wyrnai Jowai kawa kynthup ya kiwa boon ki jait kur ha ka 14 tarik uni u bnai, da pynman ko yei yachem lang wa chisien chisnem ki khon ka kur kamwa jooh leh khlieh u snem, wei ya kani ka yachem lang da pynman ha yung ka kur Sookpoh 12 Wyrnai hi kawa em ha Chilliangraij Jowai. Neiliang ka kur ha kani ka sngi da pynkup burom ko ya ki khon ka kur kiwa poi chakhmat ha ki kyrdan puræ waphær waphær, wa kynthup nadooh kiwa yoh yei nam doctor, kiwa da yoh yei kyrdan master, kiwa yoh degree, wa kiwa leh bha ha ka HSSLC wa SSLC, kam chibynta wow pynchlur chooh chooh ya ki khon ka kur yow nang ku nang roi ki hei puræ puthi. Ka kur Sookpoh 12 Wyrnai da pynkup burom haroh ko ya ki president wa secretary yong ki chnat waphær waphær, kamjooh leh ya kiwa da palat 75 snem i rta, kam ka dak burom da ka pateiñ wa katni yeiwa da yoh ki lyngba i chduh i yah luti yong ki kiwa da heh rta. Da yoh leh yei klam na u Dr. Tyrchaiñ Mitre Lipon wa na ka Dr. Mebala Risa H Paswet, kam kawi wa chah pynkup burom. U President ka kur u Puramon Kynjing uwa man leh u Daloi ka Elaka Jowai hawa klam, da khana u ya ka parom ka kur wei da ong u, ya ka chnong Jowai da seiñ da ka kur Sookpoh lyngba ki soo ngut ki shipayu, ka Bon, ka Teiñ, ka Wet wa ka Doh. Ong u leh ka kur Sookpoh toh kawa sbun wa bha mynsien, wei neijur i bha mynsien, wow e thaw sah ya kiwi ki jait kur, kamwa man katni, ki khon ko boon kiwa sah wai ha Jowai. Neitæ kyntu u leh ya ki khon ka kur wow man kiwa tip bru tip blai, ki wow syndong yei yatoh chi kur ha kawon kawon ka thaw. Wei u yakreh lang neibynta i bha, deiwa yooluti leh wa i tip i stad hapoh ka kur u nang ku chooh chooh ki chakhmat. Chwa ini da yoh yei kyntien yahkhmat na u Ship Paswet, Vice President ka kur, da yoh ya ka report krehkaam ka kur na u General Secretary, u Mar Ryngkat Syngkon, i klam na u Womlin Pakyntein, Executive Member ka kur, wa i ngooh blai na u Valentidio Paswet, Assistant General Secretary. Da pynchongchit haroh ya kani ka yachem lang dei rwai i chaan. Paidbah sñiawbha e ki kti yong phi ya kani ka diah mai yong i, ko da yoh ya kani ka khusnaam kam ka doctor, dentistry na ka dong Khimusniang Jowai. Year 2024. Sñiawbha thap ki kti, wa sñiaw kha ñi u yoh ya kini ki PhD na ka kur Sookpoh 12 Wyrnai Jowai. In the Library Science and Information from the North Eastern Hill University, Shillong in the year 2024. Sñiawbha e ki kti yong phi ya kini ki awardees yong i. Mr. Daisa Langdoh, son of Srimati Dayo P Lakiang and Shri Niyoki Chadap Passah of Longyongkjam Jowai, for securing 71% in his Masters of Science in Bio. And placed in first division with distinction in physics, chemistry, mathematics, and Khasi. Higher Secondary School, Jowai, securing 81% and placed in first division with distinction in English, mathematics, and chemistry. Khasi, mathematics, science, and social. School, Jowai, securing 83% and placed in first division with distinction in mathematics, science, social science, and health education. A very big congratulations. Tæ khajiak kwah mo khana ya ka jinglai luti yong nga. Tæ nadooh wa dep o ya ka BDS yong nga, tæ da lai ya clinical research. Tæ hadien neitu da wan biang o cha Jowai, da join ya ka clinic. Tæ heitu hachwa yong COVID, tæ da mut o u booh ya ka clinic yong nga mo. Tæ tangwa wa toh u da jia u COVID kamtu, da fail noh kata ka plan. Tæ heipor yong COVID tharai waroh i leh mo, mut chem jynjar bha i, boon hi kiwa wiar nar leh nga leh kamjooh heiti por. Wiar naro tæ da pisa lynga mo chong e ha yung. Tæ da pynman pyrkhat noh ko ya nga mo, to yow lai noh da ka master degree. Tang pyrkhat o samen mo la 3 snem da chim break o, nadooh wa da dep o. Tæ dang pyrkhat o mo, kammon u ong ya ki bei ki pa le. Tæ ha kawi ka sngi tæ da yoh courage noh o u ong. Tæ da ong noh ya ka bei ya u pa wa kwah o lai master degree. Wym em u poi pyrkhat o wa heitu heitu ong ki nga to lai. Katwon sñiawkmen mo wow e u Blai ya nga kini ki bei ki pa yong nga mo kiwa pynchlur u lai chooh o chakhmat chakhmat mo. Tæ da leh da thooh wut wut ya ka admission, tæ da yoh noh o lai cha Ukraine. Tæ da sdang o lai hapyrdi wa jur bha u COVID heitæ i por. Wow tang u li booh ki nga tang ha Delhi leh ym yoh, da mih o na Guwahati samen da poi cha Ukraine hapyrdi yong COVID, da sdang ki class yong nga. Tæ hadien itu wan da sdang u wiar u COVID mo. Tæ dang pyrkhat o katu tæ da suk. Hangtæ jia wan da ka thma. Nang nang sa jia chooh chooh, da hap o li wan cha yung. Tæ heitæ i por da dang sdang o chong second year, tæ dang pyrkhat o ong ri katu jan da sep ai. Wa ym yoh de u lai pyndep ya ka jingpuræ yong nga, neibhah kani ka thma ym yoh dur u wiar ko. Tangwa u Blai, u man u Blai uwa peit i luti yong nga, wa da booh ya nga ha ka thaw kawa safe dooh ha Ukraine, da yoh biang o u lai pyndep. Ha o ka jinglai ymtoh kawa suk, da u pass lyngba ki border kitu kini mo, tangwa hei jingduwai, ngait skhem ha jingduwai yong ka bei yong pa mo, kat hawa lai o man safe beit. Ym em iwon iwon i jingpynthut, tæ poi biang o, tæ yoh o noh pyndep ya kani ka master degree yong nga, khlem em iwon iwon i jingpynthut. Ini man ko waroh ka jingkyrkhu yong Blai mo, ryngkat wei jingduwai yong ki bei ki pa yong nga. Ini toh khajiak chaphang jinglai puræ yong nga, tæ chwa u chong o, kwah o khana ya phi u pyntip cha ka kur, wa toh da yoh o wai ka clinic yong nga, katu la chi bnai, heitai ha Golden Flower Building, wa pyrtuit Meba Dental Clinic, ha marpyrchah yong ka police station, tæ sñiawbha wan kyrchan lang ya nga leh kamjooh. Tæ khublei chiboon, Christmas suk wa kmen ya phi in advance, wa snem thymme in advance. Kur ka Nongsaiñ ya chnong Jowai. Nemnem ka kur Sookpoh ym em chnong Jowai. Wa ymtoh wa kur Sookpoh man ko bha mynsiem, ka kur Sook ka chnong Jowai ym yoh ko i roi i par. Neibhah phi pait i history ha ka Ri-leng ka Ri-Surdong ka Ri-Jaiñtia. Heiwon wei thaw ki kur saiñ ki, chem ki chnong ki ym roi ym em kmai ki. Neidaw wa ki em ya ka jingkhapnap. Ka jingkhapnap yong ki kur, toh ym em e bynta ki kam i ka kur Sookpoh. Ya ka jing e bynta yong kur Sookpoh, wat ha ka jingsynchar yong sorkar phareng leh ym em pynduh ki. Ki tæ ka jingkhooid mynsiem yong kur Sookpoh. Ka kur Sookpoh mih na ka bon ka teiñ ka wet ka doh, e ngooh e burom yong ki. Ka history ka jingkhana parom, mih u ong wa i u yai leh ka. Neibhah kini khana parom em ki da jingpynsakhiat ya ka nongrim. Ka nongrim wa nyngkong, kawa kur Sookpoh wan ki tai Long Mookhai. Itæ toh poh Klep Lyer. I thaw iwa phi lai yoh kjat phi, iwa yoh suk, i thaw iwa yoh pyngngad, iwa em i krem, iwa yoh u deh tngen, ha waroh jingdat wa toh slap. Iwa ar ki da seng ki, ya ka seng chnong nyngkong ki, hei ta hei Lum Soyung, iwa khut kani New Hill. Itu toh i Lum Soyung, iwa ki chna yung ki Soyung. Hadien da chna ki Soyung, da yoh ki ya ka jingyachongkha wa ki pa yong Ñiawasa. Na liang yong ka beipun yong i ko heh do beipun bon. Da seng ka yong lum yong chnong, ni do chnong seng yong pun beipun bon. Waroh i kam pynlai kam i chnong da pynlai hapoh i yung i sem yong beipun bon. U lum u long da seng yong beipun teng. Malai kylli phi waroh nongchong chnong u long, ym ye ong toh u lum toh beipun teng da seng. U lum Panaliar toh seng da ka beipun wet. Malai kylli waroh Panaliar, ym nud ki ong toh ka beipun wet da seng. U lum Langdoh, u khut kani lum yong ka jam, toh seng yong ka doh. Kini toh ka jingpynsakhiat wa ka kur Sookpoh toh u nongseng ya chnong. Iwa kini ki chnong iwa seng ki nongsdang. Man ki kiwa neh i pyrtuit hadooh kani teng le pateng. Sñiaw chu chu iwa kitni ki jingong wa ka sorkar phareng ye u pynkylla. Wa hadien wa ka bom ka teng kawa ka doh, da kha ki khon lymbai chongkha yong ki, wa kiwi dang ki kur, ymtoh du kat ini por ri Jaintia. Iwa bun i chongkha ki toh na ri Khasi, wa na thaiñ Raliang, thaiñ khon chnong. Ki kam kiwa buh ki toh, wa nyngkong, wa u Daloi, khon wa nyngkong yong ka bei Punwet, u Daloi Dong Synriang. Daloi wa nyngkong yong ka elaka Jowai, wei yung yong ka bei Punwet, hawa synji hadooh katni ka sngi, ye yong pait ya di surok i wei dak ha ka chram iwa o klam u wei ka por, wei ka por, heipor na chwa katni, ym dem yoh i khynnah tang yong ka swet kam ong. Tang yong ka swet ri yong ki da u sñiawthooh ya ka jingsakhiat. Uni u Daloi Synriang, hadien da psoh i kam ka u Daloi, o e kti u ya u kurim yong ka bon, u yoh i kyrdan Pator, iwa hadooh ni ka sngi poh elaka Jowai ym pynkylla ki tæ. Wa i kyrdan Pator toh yoh bha ne ki kur ki chong kurim ha ka bei Punbon. I kyrdan wa phær wa phær kam chakri kam toh na ka kur bha ni. Wei waroh i kam hapoh elaka Jowai, hapoh ka Raij Jowai ye ni. Toh ki suk poh da nu ye pre. Na khlieh atri. Wat ka Council hadien u pynmih ki ka aiñ yong ka 2015 ne. Ki jooh ki jingpynskhem. Nadooh wa da pynskhem na por yong ka sorkar phareng hadooh kani ka por. Iti da wa kur Sookpoh yong i lada wa chaw i kur. Chisien ap i sñiaw wa kur Sookpoh pyrkhat ka ri bha yong ka. Rem nem toh. Waroh ka jingchakri yong kur Sookpoh toh chakri ka dei mynta. I roi, i par, i bha, i miat yong ka ri wa ka jaitbru yong i. U yoh khlam wa yong ka Jaintia, wa kiang nang u khon yong ka bei Pundok. Ka Wah Nangbah toh ka thaw u mih pyrtuit, hei pyrtuit yong wa kiang Nangbah. Da khai u tai ha, ka bei yong u toh ka Rimai Nangbah. Da khai u pep i tang chwa ka pli toh ka Dulong. Ka pli da ka wan mih ko. Toh ha Dulong khai. Heini por toh ha ka pli. Ko um ko ti wa kiang Nangbah kani ang leh ka. I por khynnah i dang ju lai pait u ong ki o Blai wa kiang Nangbah. I thaw kani em i Chnong Rymbai. Tang i thaw pyrdi nang chwa i por yong ma Hajar i wai. Ju sneng pateng i khon yong o hap nem kam i thaw. I thaw kyrpang yong o wa da bu. Heipor wa ti i yurim yong u roi tai chem ki tiar thma charkhei charkhei. Kiwa bun ki society yoh ni ra. Tang i kur hei ti por ma pyrkhat i u man kam tæ. Mai le ka kur Sookpoh, em u ri bi nang ka thong, wa ini chnong Jowai em tang he u kumai. Wa ini chnong Jowai em kong man ka yi khmi, ko ka wi tu wan pait ki ye ka jingsong suk, ka jingsong sai. Em le ka jing ko wa mem sñiaw hun, ha ki por chwa, ye ba em i jingbakla, i jingem tam i na, tang wa kur Sookpoh chaniah ko di bi dang i. I jingchaniah ko kur, wa ka bei Punbon, bei Punteng, bei Punwet, bei Pundok. Ki toh nong seiñ nongdang, kiwa rap wa biang, wa yoh rai yoh sep. Iti daw ji pait phi ki jingchakri niam yong i nga u Daloi, ka ong chakri niam. Hei toh wa ki khon, ka jingchakri niam, wa ka jingleh niam i toh. Hei mynta u chait chnong thaw, roi par u heh u